Barubah alah baputa roda pada tinan lamo kini baganti coroda oto basi gage indak baranti joa katu mato tarang mangcali akawan gaya ranca apa kabar padahal utang lah bakal lamai ayam atau di belakang layar dek gadget baru dek fashion kini gaya hidup imam buat risau gaji sehari habis semalam pikir apa nek badan pun lunglai on demand sulit di zaman modern sagalo canggih pitinan sulit jari manari mencari layar hati menangi utang memberian dulu sawah ladang kusui di tanah kini kota abih kusui di dado barang dagangan murah di internet toko lah sunyi mencari caro di mana lai mengkari sanang basa bama narimo jadi ubek dia hidup sulik jangan sampai lupa sampala dojo pujuang pelo nak mencari piti di dunia maya usaha mudo basuli angan tapi banyak jalanan buntu nan panipu urang nan pandai on demand sulit di zaman modern.